Saluton al ciui. Hodio mi comencis modificium construajon, ciu dimem appartenas al unu pli granda aro. Ciui construajoi, ciui domoi, multe besonas pli beligi, char egde de la enireio, oni povas constati che ili ne tre bele aspectas, ili ne estas tre esteticae. Do, pro tiu problemo, mi decidis changi la architecturoin. Mia celo sur tiu servilo, kai la alia kiu vi certe jam konas, estas por vi allogi novain esperantistain ludantoin. Por vigrigi la komunumon Esperanto, char lao mi estas unu tre grava afero promoci Esperanton pere de la ludo Minecraft. Do, estas tio por hodio, kai mi diras al vi gis la revido, kai mi coragigas vin aligi la serviron, char kiam vi povas, kiel vi povas vidi, oni estas multe da homoi ludi ene de tiu serviro. Do, yes. Aligiu kai dis.